ꯀꯩꯅꯣ꯫ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwezi watukufu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walayi ya hwarakaniyo, mzidungu harumwa ze ya omrengo ika haki, ndunge na secrétaire général wa ministère, mwana Sinani. Ridje rishuhudie wadjau, omlapvo amini wahe mahakimu mfukare, wapvehwa kirasmi hunu Ndzuwani wadja fanya hazi. Zindrongo muhimu harumwa entsi hatru. Apvo usiku unu, wana unu, tena wadjondjeza, wakimavuka wadjondjeza. Apvo zila président de la République yahamba un jeune en emploi nde namna iyo. Donc, haina usiku udjo husha, wake mwana yatulwa ndziani, namna ya udjitsaha. Harumwa edjiha iyo, ngamdjuwa ukaya, rangu entsi yahatru yarenga uhuru, ngasina maha 48. Leo handani wakafanya formation. Ne formation inu, ibala ndrongo mbili. Ibala e droit ohada, ribala e tronc commun yaha droit, hama ni namna wananyao, wazee hao, hama Dani, hama Zuber 2, Zuber 1, hama Furetano, washinda pvanu. Wawe ohada waisoma mabukuni. Ili wadje adapter niyo. Sha wanu, wana wanu waisomo ho likoli, ngwadjo waitrie ndziani. Hada rizamba uka zinu ntsi 14 zikao ikantso mkontsi watru unu, oma Organisation du droit des affaires en Afrique. Enukta ya pvili, inu ngedjibwe mahutadjio muhimu ya raisi wa daula. No mtoshiu ne mahakama yahatru. Heni Sami uzamba ukaya, kapvatsi ntsi duniani paro kubali uke mahakama nga umema. Apvo kotsi za majuzi wandru watsehe, uke kanga mshindano na Sinani, tsimshindini Sinani, sha mtsu ambe mahakama kadja kiri mo Sinani atsulwa yafa. Na iyo bumba la kibinadamu. Enukta ya pvili inu ngamwisitsindrio yaku. Hapvo kao, baada si udjulana, si Wakomori sontsi pia. Rengo kabalaye, edawa kedja pvira ndro, baba la procureur, baba la procureur, baba la juge, baba la, non, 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 tsi nde namna iyo. Wandru wanu walapva amini he ismu ya Mnyezi Mungu. Wandru warenge Mnyezi Mungu shahidi. Wandru waamba izo wadjo mfanya ne zendrongo zadungana na hakimu. Enukta ya raru. Ngaridjo mboshela marahaba raisi wa daula ne sirikali yahahe. Warishangilia harumwa zendrongo zinu. Nane AFD. Ika AFD ndo wandru wa financer ye formation yinu. Rangu le shindo la handani, wandru 20 wesa wakati. Rangu ma greffier udja mahakimu. Wakati lo nunu nga mahakimu 20. Wanazioni mahakimu 20 wadunge formation ya pvili, na ma greffier 20. Izo tsi ndrongo ntiti hata. Ze marahaba izo tsena riwasheleye ye tribunal ya hunu Mtsamdu. Inamna yendesao, inamna yerengao. Nane mndrongo warirenga, si sirikali wana djabani. Pvale kabla rikama Moroni, mana Moroni juzi rikama waziri wa ntsu washashi. Sha ule mbaza ze hanyo karuna mndru ronga wa utrangweni. Pvo tsi djami mimi na secrétaire général, sha mna bungu, rambe ukaya, zindrongo muhimu, Monsieur le Président Fretan. Zindrongo muhimu nyi ma procureur. Zindrongo muhimu nyi wananyasi mlo pvanu, hapvo ko ze azma rilo nizo, baada ngariformo ma magistrat usiku, nge ladhimuo riwane ne twabia ya ukaya, randzi indépendance yatru ngasina maha 48, e mahakama tsoka Mtsamdu ya Ndzuwani, na Moroni na Fomboni bahi. Ni ladhimu ala kulli hal, yatsengele Domoni, yatsengele Mtsamdu, yatsengele Sima, yatsengele Fumbuni, yatsengele Mitsamihuli, yatsengele Kwambani, yatsengele Numashiwa, hakadha, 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 hakadha. Ngamdjo timizi. Ndo ukaya ye mfumontsi djao, amfikiri, so secrétaire, ngamdjo enda Mwali, hapvo ko Mwali, iho, zendrongo zika ndziro hakuu, na kwadjaka mahakimu, waka kwadjaka utosha, apvo mndru aka juge, aka chef wa juridiction, hadi haka hakimu hunu, wenge, ngamdjo enda Mwali tsena mfumontsi, ka Mnyezi Mungu apvendze kabla he tsumu, sha wananya wabakisha, wende walapve amini inu, ili zendrongo zahe mahakama yahatru zindje ndziani. Karina umduwazani, kwezi mahakimu wa ntsi yahatru, mana ze mbio rendao, ndo ukaya wandru ikao ngwao harimwa ze behewa za maprizo zahatru, wandru waori si duwaduwaze, mana wala wanadamu, zitrendwa wafanya, sho wanadamu, nde mana kangila dhimo ze hukuma za udungana Ndo mdjo yeshiwao, zitrendziane, shizo noko zilo zamba, pvango ndo utimizi, ripvoshele presse marahaba, mwadja pvanu, kaya, mdjo kaka mdja, na pvo zilo kozi kazidjo djulwa, shema na zidjo djulwa, na pvo zambwao. Sha ngapvo nukta mana na ndzo dini sitsindihe, na pvo kari renge mahakimu 20. Apvo karitsina haki uka karikana karome mahuissier. Karitsina haki uka karome manotaire. Na pvo huissier mdzima, ukona washashi, wandru waili wa mkalandziza. Notaire mdzima, ukona washashi, wandru waili. Kama Mwenyezi Mungu, tafadhali, Ngazidja ngiyo, afwan, wala juzi ye barreau ya Ngazidja, wafanya concours, harumwa maavocat ya 70 waka wa postuler, rahaze saka ja toro, sha mdru kangwa duka wendji. Apvo ila chômage, ye mwa ye daula, ila feuille de route warinika, haswa nde wizara he mahakama, no usilamu, ne zahaba, ne wandru hazi, ne droits de l'homme, ngasi fanyo hazi, sawa sawa, ne ziwizara wananyasi. Ine mana konga ramba ukaya, wakati lono unu, kadjadjo duwaza ya affaire islamique, mono ka, za toka wantsi pia na sina waro dungane, harumwa ye djahazi ka ulo rapasha inu, wal afwa minkum. Ce matin, on est venu témoigner et assister d'une manière oculaire, la prestation de serment des nouveaux magistrats. Ces magistrats ont participé à une formation de 2 ans de double cursus. Cursus wada, premier cursus, le droit wada, et le deuxième cursus, le droit, le tronc commun du droit en général. Parce que le wada, vous n'êtes pas sans savoir que nous faisons partie, nous sommes parmi les pères fondateurs de l'OHADA, cette organisation pour l'harmonisation des droits des affaires en Afrique, et de surcroît, toutes les entreprises comoriennes sont logées au fichier national comme au fichier régional, parce qu'il y a un fichier à Mutsa, il y a un fichier à Moroni, il y a un fichier à Fomboni, coiffé par le fichier national OHADA. Et si vous voulez, n'est-ce pas, vous renseigner sur une entreprise comorienne, vous allez sur le fichier national OHADA, ou bien une entreprise ivoirienne ou camerounaise, vous allez sur le fichier national OHADA à travers ces différents pays. Et la connectivité, la connexion entre le fichier OHADA et la DGID, c'est-à-dire la Direction Générale des Impôts, a permis d'augmenter l'assiette fiscale. Parce que là, le gouvernement, surtout l'administration fiscale, a une vue d'ensemble des entreprises qui émergent dans notre pays. Ça, c'est un point. Un deuxième point très important, c'est que ces nouveaux magistrats ont eu la fierté d'être formés sur notre pays. Et ça, c'est la volonté du chef de l'État et de son gouvernement sur le PDCI, le plan de développement intérimaire, puisé du plan Comores émergent 2030. C'est une fierté, mais aussi un honneur, parce que 20 magistrats formés sur place, par le biais du gouvernement et l'appui technique et financier de l'AFD, donc de l'ambassade de France, et c'est une aubaine pour nous. La première génération vient de s'installer et s'installe progressivement, puisque nous irons à Mohéli le samedi prochain. Et la deuxième génération a repris les cours, a débuté ses cours au mois de janvier, ce qui est aussi une aubaine. Donc, nous estimons que, en matière de ressources humaines et en matière de logistique, nous sommes sur la bonne voie, puisque, au-delà de décentraliser notre justice, pour que les tribunaux vacillent, augmentent dans les différents sites, d'organiser prenne son relais. Parce que le chef de l'État, le gouvernement et tous les Comoriens croient bien qu'il n'y aura pas d'investissement dans notre pays s'il n'y a pas une justice équitable. De ce fait, nous remercions le tribunal de Mutsamudu, la cour d'appel et les différents 20 magistrats. Là, nous allons augmenter au moins une quinzaine d'huissiers, 10 notaires, ce qui propice la création d'emplois et qui répond à l'équation un jeune, un emploi. Parce qu'on n'a pas dit qu'on va pas recruter tout le monde au niveau de la fonction publique. Mais imaginez un huissier. Un huissier qui va tout faire. Il y aura au moins deux assistants. Ça, c'est du boulot. Un avocat remercier le barreau de Moroni du concours qu'il a effectué là, les mois derniers, et on attend incessamment les résultats. Et nous appelons à ce que le barreau de Mutsa, n'est-ce pas, soit actif comme les autres barreaux, le barreau de Mwali, et pour que, n'est-ce pas, la justice joue son rôle qui est de protéger le citoyen, le justiciable. Il faut que le justiciable se sente, n'est-ce pas, en sécurité par notre justice. J'allais venir pour remercier la presse, remercier le gouvernement, au premier rang, son Excellence le Président de la République, de cette ligne, de cette direction tracée pour notre justice. Et ce n'est pas fini, parce que nous essayons de donner les moyens nécessaires pour que gain de cause soit obtenu. Et nous n'oublierons jamais ceux qui sont dans les maisons d'arrêt, en moyens, mais aussi en formation et en équipement et tout ce qui va de pair pour que le droit soit respecté. Je vous remercie.